Mi gente, esta manzana que ven acá de esta planta de la especie de plátano rulo, siempre esta manzana hay que eliminarla para que toda la energía de la planta se concentre en los frutos y así no pierda tiempo en malgastarlo para mantener esta manzana con vida. Y así obtendremos mejores resultados, rulos, plátanos con mejores calidad, con mejor tamaño y obviamente si tenemos una mayor producción de calidad tendremos una mayor ganancia de calidad. Y así es por esto que la eliminamos.